Tere pärast lõunat. Tõepoolest on tore siin seista sellise auditooriumi ees täis noori inimesi. Ja räägin ma kaosest. Kaos on tegelikult kaunikesti hirmuäratav sõna meie igapäeva elus. Me ikka räägime sellest, et kaos on meie kirjutuslaual, mitte midagi ei leia üles, kõik asjad on, kõik paperid on kadunud. Me räägime sellest, et liikluses on kaos, ummikud ja ei tea, mis veel juhtub. Me räägime sellest, et no, migrandid ja ei tea, kuidas nad liiguvad ja mis on põhjused ja kõik nii edasi. Aga kui me räägime füüsikalisest aspektist, siis on kaos täiesti selgelt defineeritud. Tal on oma võlu ja tal on oma ilu ja vaat sellest ma tahaksingi veidikena rääkida. Nii, esimese hooga siis sellest, mis on kaos, just selles füüsikalises mõttes, mitte selles kirjutuslava mõttes. Nii, miks on kasulik kaosest, no, nii nagu ma nüüd räägin, aru saada. Ja no, lõpuks, eks ole, nii nagu nendel konverentsidel on ikkagi öeldud, midagi tuleb meelde jätta, peab olema mingisugune sõnum. Nii et, mis siis on kaos? Kõige lihtsam definitsioon võiks siis olla niisugune, et kaos on ebareeglipärane liikumine, mida ei saa füüsikaliselt ette ennustada. Ja kui nüüd hakata veidikene järele mõtlema, siis no, see on natukene tõesti hirmuäratav, sest tegelikult me tahame just ette ennustada. No kui midagi muud, siis ilma tahame ikka ette ennustada ja kas või seda, et kas me võtame homme vihmavarju kaasa või ei võta. Ja kui insener projekteerib silda või ehitist talad ja nii edasi, siis ta peab ennustama, et see sild peab vastu. Et sild peab vastu koormusele, liiklusele ja kõik muu, kõik peab olema korras. Ja ometi me nüüd ütleme, et kuskil on kaos. Ja siis on loomulik küsimus kohe, et miks? Miks kaos tekib? Ja siin on, eks ole, ka üks väga, väga lühikene vastus, mittelineaarsus. See mõiste on jällegi üks taoline, no, kõlab natukene, eks ole, matemaatiliselt ja siis on seal eitus, eks ole, midagi on mitte, eks ole. Ma ei hakka rääkima nüüd sellest filosoofiast, no, näiteks Bachelari filosofii du non, eks ole, eituse filosoofiast, aga ma räägin sellest, mis asi see mittelineaarsus on, väga lühidalt. Ja võib-olla nüüd on paar valemit on ka siin ees, aga see on kõik keskkooli nii-öelda teadmistel, nii et ma ei usu, et see kedagi nii väga siis hirmutab. Nii et siis, mis on mittelineaarsus? Kõik see, mis põhjustab. No, kõige lihtsam võiks öelda, et võrdelisus ei kehti. No, see on meie igapäeva elus ikka kaunikesti levinud, eks ole, et me teame, et midagi me, no, mingi sisend on suurem, väljund on siis ka suurem ja nii edasi ja kõik ilusti, eks ole, klapib. Nii et kui ma nüüd natukene siia paar seda matemaatilist valemit siia toon, siis kui meil on sisendiks x ja väljundiks y, eks ole, siis kõige lihtsam oleks siis taoline võrdeline seos, et y võrdub a korda x. Nii, sõltuvalt sellest, milline see tegur seal on, ikkagi suurendame sisendit ja väljund, eks ole, siis muudkoga kasvab. Aga nüüd see ei kehti. Ja vaat sellest tulevadki need pahandused. Aga võib-olla ei olegi pahandus, võib-olla on see, et midagi on, eks ole, päris huvitavat. Ja see sama, see sõltuvus võib olla siis mittelineaarne. Ja nüüd ma jällegi võtan siia paar niisugust graafikut ja näitan, üks ole, et näete, kui see on see võrdeline seos, siin ilusti sisendi ja väljundi vahel. Kõige lihtsamal juhtumil võiks olla ta, et siin selle asemel, sirge asemel väike kõver. Juba see tekitab palju huvitavaid füüsikalisi nähtusi, kas või lennukite poolt põhjustatud lööklainet, aga veelgi huvitavamad on need juhtumid, nagu siin nendel alumistel skeemidel on. Eks ole, mitmele sisendile vastab üks ja sama väljund.
mis siis saab? Või siis niimoodi, et ühele sisendile vastab mitu väljundit. Ega see pole ka mingisugune ime, eks ole, kõik te mäletate keskkoolist, eks ole, ruutvõrrandit. Ruutvõrrandil on teatavasti kaks lahendit ja siis ütleb õpetaja, et palun valige nüüd see üks, mis on õige. Aga siis tuleb küsimusele, mis on see õige, eks ole. Nüüd nende probleemidega tegelikult oli raadioelektroonikas palju, palju pistmist siis, kui arvutid töötasid veel raadiolampidel nii-öelda piltlikult öeldes, sest need näitajad olid kangesti seda moodi, et need kippusid mingi moega minema siis veidi untsu. Ja nüüd ma tahaksin teile näidata paari näidet niisugust, mis siis ilma valemit, et mis on siis, milline on see tulem ikkagi lõppude lõpuks. Mis juhtub selles mittelinaarses protsessis? Ja üks kõige lihtsam näide on seotud kaksikpendliga. No pendel, eks ole, on nii-öelda vanaemade seina kellas või selles kumut kellas, eks ole, ikkagi see, kus pendel käis niimoodi natukene ühest äärest teise ja mõõtis aega igapäeva eluks enam vähem täpselt. Aga mis juhtub siis, kui me selle pendli otsa riputame veel teise pendli, mida siis me võiksime siis nimetada kaksikpendliks? Eks ole üks pendel siin ja teine pendel, eks ole, on siis selle siia kirjutatud, siia otsa jo veel lisatud. Ja nüüd vaatame, mis juhtub selle sama punktiga, kus on siis see nool siis, kui meil veel see pendel hakkab liikuma. Siin on meelevaldsest asendist hakanud see pendel liikuma ja proovige nüüd ette ennustada, kuhu siis see järgmiselt läheb, kas ta viskab, eks ole, kuskilt sealt üle võlli või teeb midagi teistmoodi või mis moodi, eks ole, me saaksime ette ennustada, kuidas see pendli ots liigub. Ja see ongi üks väga ilmekas näide kaotilisest liikumisest, mis siis on, eks ole, siis üks nagu niisugune etalon ülesanne. Kui te näete, et nüüd siin uuesti algab ta pihta, jällegi ikka tekib, eks ole see samasugune mingisugune väga keeruline olukord. No nii, see on üks näide, võib-olla peagu niimoodi lihtsast elust, aga nüüd võiks mõelda siis sellele, et natukene suuremas maastaabis. Andri Pankare, ma loodan, et see nimi ka ikkagi ütleb vähemasti nendele, kes füüsikat või matemaatikat on õppinud rohkem kui sajand tagasi, tegeles siis niisuguse probleemiga, et kas niisugune liikumine, mida meie siis meile hästi oluline on, et süsteemis päike, maa ja kuu, kas meil siis see liikumine on stabiilne? Kus on mitte linaarsus siin? No jällegi koolifüüsikast tuleks meelde tuletada seda, et gravitatsiooni jõus seisab, eks ole, raadiuse ruut, eks ole, pöördvõrdeliselt raadiuse ruuduga on see gravitatsiooni jõud seotud. Ja sellest tuli siis, nende masside suhte juures tuli väga ilus vastus, jah, on tõesti stabiilne meie õnneks, eks ole, enne kui mingid väikeses toimuvad protsessid ehk selle ära rikuvad. Aga Poincaré vaatas natukene huvitavamaid ülesandeid ka lisaks veel. Näiteks kaksik tähte. Eks ole, kaks tähte ja üks planeet, kuud jätame kõrvale. Eks ole. Ja mis juhtus siis? Tema arvutused olid kaunikesti aega nõudvad 100 aastat tagasi. Eks ole, arvuteid ei olnud ju siis selle. Ja pilt, mille siis tema sai, oli näite niisugune. Eks ole, see planeet hakkas siin nende kahe tähe ümber, eks ole, käimavad mingisugust niisugust rada mööda nende lõngakeradema on. No, siit võiks kohe küsida, aga mis on siis aasta näiteks? Millal tuleks siis kütte puid varuda? Ja mida peab tegema vaene rahandusminister, eks ole, kes peab panema kokku, eks ole, sellel planeedil ühe riigi või teise riigi eelarve? Kuidas me üldse aega mõõdame siis, eks ole, kui me ei tea, eks ole, et mitu tiiru ühel pool, mitu tiiru teisel pool. Ja siit, eks ole, tuli siis välja päris huvitavad asjad ja juba Poincaré ütles, et kuulge, siin on ikka nüksed kahtlaselt moodi, et väikesed muutused viivad lõpuks suurtele muutustele. Ja nüüd peaks siis küsima sellega, et hea küll, me ütlesime seda, et ebareeglipärane liikumine. Aga siiski ikka mingid reeglid on.
No, me ikka vägisi tahaksime ju teada, eks ole, asjade olemusest ja, ja sellest, et mis, mis siis tegelikult ikkagi sünnib. Ja siin on, eks ole, vastus, et on küll. Aga see ei ole päris nüüd see, et me oskame siis kohe, kohe ilusti ette ennustada. Ja palju üldistusi. Ja jällegi on huvitav see, et, et niisugused väga lihtsad ülesanded annavad teinekord päris palju mõtlemisainet ja, ja võimalike üldistusi. Üks nendest on liivakuhik. Kui te nüüd mõtlete sellele, et, et no, teil on need, see lapsepõlva aeg juba mööda läinud, eks ole ammu, aga eks ikkagi, eks ole rannas, eks ole, võtad seda liiva ja puistad, eks ole, vaatad, kuidas kuhik tekib. Siis hakkavad tekima varingud. Mõned, eks ole, varingud jõuavad kuhugi siia poole peale, teised jõuavad siia peale välja. Kuidas neid ennustada, mis moodi siit saab, millised on väikesed varingud, millised on suured varingud. Selle lihtsa mudel ülesande peal tuleb välja, et taulised protsessid ei ole mitte siis ainult seotud, ütleme, selle niisuguse nii-öelda lasteranna lõbuga, vaid on, on, siin on ikkagi tegemist väga paljude nähtustega majanduses näiteks. Suuremad muutused, väiksemad finanskriisid, suuremad finanskriisid, liikluses, eks ole, ummikute tekkimine, maavärinate teke, suuri maavärinaid võrdlemisi vähe, väikseid maavärinaid, eks ole, küllaltki palju. Ja siit hakkab tekkima, eks ole, siis jällegi üks niisugune nähtus, mis siis ütleb, et, et näete, et kui me neid mingi moega seda oskame analüüsida, siis me saame, eks ole, natukene niisugustele no, olulisematele probleemidele ligi. Aga nüüd üks veel üks, üks näide, mis on äärmiselt oluline, üks võõrsõna, attraktor. See on Lorentzi attraktor, tähendab tegelikult on see atmosfääri liikumise lihtsustatud mudel. Ja siin, siit me jõuame siis ka selle ilma ennustuse juurde. Ma ei hakka seda neid võrrandeid siia välja kirjutama, need on väga huvitavad, mitte lineaarsed, aga küsimus oli siis selles, et, et, et see pilt, mille siis Lorentz sai, oli siis vaat niisugune liblika kujulena. Nii nimetatud Lorentzi liblikas. Mida see tegelikult tähendab ja kus on see lahend? Eks ole, seda me küsime siit. Lahend on siin, vaat niimoodi nüüd näha, et see sama punkt, mis siin nüüd niimoodi liigub, see ongi nüüd, nüüd lahend ajas, mis omandab kord ühed väärtused, kord ta on siin ühe tiiva peal, kord on teise tiiva peal ja seda ette ennustada, et kuidagi ei saa. Millal ta ühe tiiva peal tüüpab teise tiiva peale. Ja veelgi enam, Lorentz pani selle väga täpselt paika, et kui ta veidikenegi muutis algandmeid, siis tulem oli hoopis teine. See ei tähendanud seda, et see, see liblika tiivad muutusid, aga lahend iseloom muutus. Kord oli ta ühel ajamomendil, oli, kord oli ühe tiiva peal, kord oli teise tiiva peal. Ja siit tuleb ka siis see, see, see kuulus ütlus, see liblika tiiva efekt, mis, ta, mis on siis ära seletult seda, nii nagu ta siis piltlikult ütles, et kui liblikas niimoodi väristab tiibu Amazonase vihmametsas, siis selle tulem võiks olla keeristorm Kariibi merel. Väike muutus põhjustab suuri muutusi kuskil mujal. No vaat, need on niisugused väga lihtsad, lihtsad näited ja, ja me võiksime, eks ole, nüüd pilgu pöörata hoopis kaugemale. See on füüsikalised näited, kena. Me oleme siit palju õppinud, me oskame siit ühteist välja lugeda, aga nüüd mõtleme, eks ole, siis näiteks sellele, et, et ühiskonna probleemidele. Mis tähendab see, et, et, et kui kaos on ühiskonnas, millised on need protsessid? Siin on nüüd natukene raskem selles mõttes, et ei ole niisugust head Newtoni seadust ega gravitatsiooni seadust ja kõike muud. Ja see tõttu on meil... Me võime, eks ole, vaatuste peale üles ehitada oma, oma nii-öelda teadmised. Aga samal ajal on siin, eks ole, küllaltki palju tegemist nii majandusprotsessidega, kuigi need ennustused, eks ole, on, on teinekord kogenud finantsistide käest, eks ole, on, on kaunikesti hoiatavad, mida ei võeta kuulda, pörsiindeksid
aga see on ka umbes nii, et me ei oska täpselt neid põhjusi öelda. Kui omal ajal Föderaalreservi juht Greenspan köhatas oma ettekandes, siis arvati, kõik jooksid börsile ja võtlesid, aga miks seda köhatas, võib-olla eks ole midagi nüüd seal juhtub. Nii et vaat, neid põhjuseid on niivõrd palju, et me ei oska siit päris täpselt eks ole võtta. Ja neid populatsioon, loomariigis küllaltki korralikud mudelid, eks ole, olgu ta siis seotud, eks ole, ütleme rebaste jäneste arvukusega ja nii edasi, aga populatsiooni küsimused on meil palju olulisemad ühiskonna jaoks. Migratsiooni küsimused. Nüüd sellega tegeleb, eks ole, muide ka OECD, kes püüab, eks ole, niisuguseid probleeme analüüsida, lähtudes nendest teatud füüsikalistest, eks ole, nüüd mõtetest, aga loomulikult me ei saa neid ülekanda. Loomulikult ei saa neid, eks ole, automaatselt öelda, et vaat niimoodi nüüd ühes keerulises protsessis toimubki. Iseorganiseerumine. Kogu selle protsessi vältel võib olla no põhimõtteliselt eks ole natukene keerulistemate struktuuride teke füüsikaliste süsteemide analüüsist me oskame eks ole midagi tuua eks ole üle selleks et me saaksime kätte ka mingid uusi andmeid ühiskonna jaoks neid protsesse võiks lugeda eks ole siin üles päris palju. Ja nüüd on eks ole küsimus, et noh, hea küll me rääkisime, et ebareeglipärane liikumine. Aga kas noh, mingeid reegleid või mingeid arusaamasid siiski on? On küll, eks ole. Noh, näiteks astmeseadused, mis kirjeldavad sõltumatust maastaabist, bifurkatsioonid, kus lahendid lähevad, eks ole, mitmeseks, eks ole, teatud tingimustel. Enese sarnasus. See tähendab seda, et protsessi maastabi muutmisel struktuurid korduvad. Juhumuutlikkus, mis ütleb seda, et perioodilised, mitteperioodilised liikumised vahelduvad mitteperioodiliselt. Nii et neid teadmisi siin nüüd on ja selle põhjal me saaksime ikka päris palju ka üles ehitada. Ja nüüd võiks siis küsida veel ühe järgmise küsimuse. Kas kaos võib meeldiv ka olla? Me võime vaadelda ja neid tõepoolest, neid kaksikpendleid ja niisuguseid, eks ole, ühes korralikus teadust tutvustavas poest te saate vastavaid mänguasju ka osta. Nii, aga nüüd vastus võiks olla siis kõigepealt jah. Aga mida me võiksime öelda? Millal on siis kaos meeldiv? Täiesti selge on see, et liiklusummik meile ei meeldi, majanduskriisid ei meeldi, maavärjened ei meeldi, eks ole, igasugused muud niisugused nähtused ka ei meeldi. Aga nii huvitav, kui see ka ei ole, võib-olla see kõlab mõnele ketserlikult, kuid midagi ei ole teha. Muusika, kui helide jada sageduste jaotus, siis vaatame siis seda nagu spektrit, See on sarnane kaootilise liikumise sageduse jaotusele. Ja tõepoolest, nii see on. Mitte midagi ei ole teha. Noh, kui me üldiselt mõtiskleme sel teemal, et noh, üksed tuntud asjad nagu interneti juures, eks ole, olgu ta siis seotud, eks ole, nende sõlmede suurusega ja külastajate arvuga ja nii edasi. Kõik tõepoolest, eks ole, on seotud niisuguse astmeseadusega. Kui me nüüd selle sama ketserliku mõtte realiseerime ja jätame kõik emotsioonid kõrvale ja analüüsime muusikat kui helide jada, siis no, näiteks siin on paari helilooja, mõned teosed niimoodi paika pandud, eks ole, Beethovenist Mozartini välja. Ja tõepoolest, eks ole, midagi ei ole teha, niimoodi, eks ole, need samad langevad jooned, siin on, eks ole, sagedus, siin on, eks ole, ta võimsus logaritmilises skaalas on üsna sarnane. Ja see on ärgitanud ka inimesi kasutama kaootiliste protsesside nii-öelda matemaatilisi mudeleid selleks, et luua muusikat. Kui te lähete internetti, siis te leiate hulgaliselt taolisi programme, eks ole, mis siis kasutavad ära kas siis fraktaleid või mingeid muid asju. Väga huvitavad tulemused saate, eks ole. Me oleme seal tudengitega ka proovinud neid niimoodi genereerida ja tõepoolest tasub mõelda sellele. Nii et head kuulajad, ma olen nüüd mingisuguse moega proovinud teile seletada siin hulga
näiteid. Näiteid on muidugi palju, eks ole, olgu see siis seotud näiteks niimoodi selle plaadi võnkumisega selles vedelike voolus või magnetrongiga ja vastavate, eks ole, nende kõikumistega, olgu siis seotud näiteks maa magnetväljaga, olgu siis seotud näiteks atmosfääriga ja nii edasi trükiseade, mis prai kirja toodab, olgu siis seotud see näiteks Jupiteri punase laiguga, eks ole, mis siis niimoodi pikaajalises protsessis tekib see koherentne struktuur, olgu siis seotud selle sama varingute tekkega, kus on siis laboris seda niimoodi uuritud, või varingutega, no näiteks siin on riisitõrvade juures, eks ole, need teatavasti on piklikud ja seetõttu tekitavad jällegi omamoodi neid niisuguseid nähtusi, nii et neid on tõesti päris palju. Nii et see kirjandus on lai ja sealt füüsikalises poole pealt maksab ühteist õppida väga paljude juhtumite jaoks. Ja nüüd siis, mida meelde jätta? No esimene asi, mida siis meelde jätta, on siis see, et ega me sellest kaosest, sellest füüsikalises mõttes kuhugi ei pääse. Eks ole? Ja see on ikkagi kaunikesti tihti esinev nähtus. Ja kaootilistes protsessides on ka oma reeglid. Ma ei rääkinud, eks ole, kvantitatiivsetest meetoditest, eks ole, see läheb liiga matemaatiliseks, aga me oskame isegi seda öelda, et kas üks protsess on kaootilisem kui teine protsess, eks ole. Kõlab natukene ka niimoodi veidralt esimese hooga, aga tõepoolest seda saab öelda. Aga üks asi, mis maksab nüüd meelde jätta nende paari näite põhjal, olgu ta siis, eks ole, Pankareest või olgu ta siis, eks ole, Lorentzist, on see, väikesed muutused täna võivad viia suurte muutusteni homme. Ja see, head kuulajad, on ikkagi väga seotud ka selle jätkusuutlikkusega ja sellega, mis oli selle tänase konverentsi üks niisuguseid põhiteemasid. Haakub ka esimese ettekandega, kus oli väga selgelt välja öeldud, et me peame kõik tegema. Oli väga selgelt öeldud Marju Lauristini poolt siit, eks ole, mida me peaksime tegema, kas või need samad väikesed muutused, mis peaksid siis viima meid ikkagi mingitele uue olukorrani just homme. Tänan!